Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa la hadrati muratib hadzal kitab as-sayyid Muhammad bin Ali al-Idrus wa la sayyidil habib Umar Muhammad bin Salih Hafid wa nahsusan al-hadrati Abu Yahmad Dahlan wa ila ahinal kiram Gus Malik Salamakus Mahibbur Ridha wa ila asatidinal kiram al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Muhtar wa Ustaz Ali Hafid wa ila jami walidina wa muallimina masyayikhina wa dhabil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, para santri, santriwati, para alumni yang menyaksikan saking rekaman pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada pagi hari ini pengajian kita saking Kitabun Niyat yang disusun oleh guru kita Habib Sa'ad Al-Idrus. Kita akan membahas niyatul ilmi wa ta'lim. Niat belajar dan mengajar. Dan kitab asli ini pun ten halaman 52. Niat belajar juga niat mengajar niki sangat banyak bahasan tentang ini dari guru-guru kita, dari para ulama kita yang banyak dipelajari tentang pesantren-pesantren, mungkin yang umum saking kitab Ta'limul Muta'allim, begitu juga dengan kitab-kitab yang lain. Dan doa atau niat belajar mengajar niki juga banyak diajarkan oleh guru-guru kita, termasuk yang mencakup dari berbagai macam hal adalah niat yang diajarkan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a niat yang diajarkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki diawali dengan nawaitu, saya berniat at-ta'allum, saya niat untuk belajar ya. Niat untuk belajar wa ta'lima dan mengajar. Ta'allum niku belajar, ta'lim niku ngajar. Artinya untuk mengajarkan satu perkara kepada orang lain, kita memulai dari diri kita sendiri dengan belajar. Bagaimana kita bisa mengajar orang lain kalau kita sendiri tidak belajar, tidak mengerti akan ilmunya. Saya niat belajar dan mengajar ya, sesuai apa yang sudah didorong, diperintahkan oleh Allah, diperintahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki. Karena kita semuanya harus memahami ya, kita sedaya diciptakan kalian Gusti Allah untuk semata-mata beribadah kepada Allah. Dan ibadah ini kalau tidak disertai dengan ilmu, khawatirnya ibadah niku mboten diterami kalian Allah. Nggih. Wong salwangsul kita sampai akan dan kitab Zubat Imam Ibnu Ruslan, kitab Zubat Nadom Fikih dan awal-awal dan muqaddimah nyampe akan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal, yang berbuat, yang beribadah tanpa didasari dengan ilmu,
a'maluhu mardudah, maka amal perbuatnya akan tertolak, la tuqbalu, tidak diterima. Kan eman-eman kita sampun kesel tandang, kita sudah capek beribadah taat dumateng Gusti Allah, tetapi tidak ada hasilnya, artinya tidak ada balasannya dari Allah karena tanpa dasari ilmu itu. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad SAW nanti dawuh bahwasannya satu orang yang mengerti, satu orang alim itu lebih ditakuti, lebih dihindari oleh setan daripada 1000 orang yang ahli ibadah tapi tanpa ilmu. Makanya ngantos wonten makalah bahwasannya naumul alim, tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya tiang bodoh. Kan saged bayangaken wong alim turu niku luwih apik timbange napa wong bodoh sing ibadah. Tapi nggih sampun didadosaken dalil. Oh, itu dalil hari iki aku. Nggih. Dalil turu tok kados kula ngeten niki terus karena merasa ngerti, ngerasa alim nggih dereng mesti. Nggih. Kenapa kok disinggung niku wau naumul alim khairun min apa? Tidurnya orang alim lebih baik daripada ibadahnya orang yang bodoh. Karena orang alim itu ketika tidur dia pun juga menggunakan ilmu, ya. Tidur sesuai apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Apakah itu dengan wudu sebelum tidur, termasuk sunnah-sunnahnya tidur nih lho nggih. Kajenge sare wudu riyin. Mantun niku menghadap ke arah kiblat atau tidur dengan miring ke kanan nggih. Sing carane kados singen niku dengan nemplekaken telapak tangan di pipi, sekalipun sudah ada bantal, sekalipun sudah ada bantal. Ki apunten, ya saya ten masjid-masjid kalau wonten praktek apa soal praktek nggih. Saling ngapunten, bahasa berbaring ke kanan dalam Islam itu ada di 3 tempat. Ya, ada baring miring ke kanan untuk tidur, ada baring miring ke kanan ketika melakukan sholat, juga ada baring miring ke kanan dalam sunnah setelah sholat fajar. Nanti sampun kula terangkan aja dengan singane. Loh, sampun dereng. Dereng. Ya apa iki le? Siap-siap. Dengan sari ini tiang Islam sesuai dengan ajaran Kanjeng Nabi dengan cara miring ke kanan niki carane wonten masing-masing, ndak sama. Mboten syukur-syukur sepokok miring kanan, mboten. Miring kanan ngadep kiblat, mboten. Nggih. Kalau untuk tidur niku dengan cara miring ke kanan dan meletakkan telapak tangan di pipi. Sekalipun tidurnya pakai bantal. Nggih. Posisi tangan kiri bebas. Kemudian posisi kaki juga bebas. Ada yang mengatakan dengan numpangaken kaki kiri di kaki kanan, biasa. Nggih. Napa nekuk, napa lurus. Nggih. Satu ngoten. Sing kedua, tidurnya ngapunten sanes tidur nggih bahasane nggih. Berbaring ke kanan dalam rangka sholat. Berdiri tidak mampu, duduk. Duduk tidak mampu, sholat dengan berbaring. Apakah langsung terlentang? Tidak, berbaring ke kanan dulu. Baru kalau berbaring ke kanan tidak mampu, maka boleh sholat dengan terlentang. Kalau sholat dengan terlentang, posisi kepala di timur,
Kalau yang kita sekarang ngapunten sing kalau bahasane kita di Indonesia, soalnya sing ngaos sing ningali video ini yang Indonesia. Nggih. Jadi karena posisi kiblatnya di arah barat, berarti posisi kepala ketika sholat di timur, terus kaki menghadap ke barat, nanti niku diparingi bantal wingkinge. Terus pandangan mata ke arah barat. Itu kalau terlentang. Tapi kalau tidur berbaring, maka posisi kepala di mereka niku pundi? Utara, miring menghadap ke arah kiblat di utara kaki. Nggih. Mantun niku posisi tangan niku bebas sebenarnya, ndak harus di pipi napa mboten, bebas. Nggih tergantung bagaimana sakitnya, kita kan ndak tahu. Ya, kalau sakitnya kemudian tangannya di napa? Di gips seumami, nggih kan gak harus kudu sendakep, kudu mboten nggih ningali sakite. Ya, mana yang sekiranya nyaman. Yang penting posisi dia menghadapnya saja, menghadapkan wajah dan dadanya ke arah kiblat. Posisi ngandape bebas. Lalu yang ketiga, berbaring kanan dalam rangka sunnah berbaring setelah sholat qobliyah subuh. Niki posisi miring ke kanannya selain dengan menumpangkan kaki kiri di atas kaki kanan, tetapi kakinya ditekuk, tidak lurus. Terus telapak kaki kanan disilangkan ke kaki kiri. Sedangkan posisi tangan niku bantalane kali sikut. Saged bayangaken jenengan. Ale siap nol. Kula pengen ndangaken niki ten masjid pancen kula praktekaken. Tidur dia nanti bantal, sekalipun nonton bantal ini gitu men. Posisi pertama orang tidur, masalah nanti setelahnya jenengan badhe rumah mengkurep satu sak kersa jenengan. Itu untuk posisi tidur. Kalau sholat ya kita nyediakan bantal. Tapi posisi tangan ini buatan pergi buatan. Ini bebas. Sholat ingat sholat. Ini kan tidak ada aturan. Aturan untuk yang sholat. Yang ketiga, sunnah berbaring setelah qobliyah subuh. Atau kan buat apa? Kan kalau masjid bakal. Ini berubah nih. Ini tambah batal. Terus posisi tangan kiri mriki. Niki nekuk. Nanti niki lho simpangan kene. Nyata tak? Yang bedakan nanti. Jadi cara posisinya seperti itu. Aduh, besar. Itu cara berbaring miring ke kanan yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Tinggal tergantung di mana kita melakukannya. Apakah saya gunakan untuk tidur sehari-hari, atau untuk sholat, atau untuk yang ketiga tadi. Sing ketiga kau yo nopo sih ngeten. Kita tadi ketika melaksanakan sholat subuh, kan kita sholat qobliyah, nggih. Lah sholat qobliyah, setelah sholat qobliyah, sebelum sholat subuh ngentosi qomat, kita sunnah berbaring niku sunnah hukumi. Berbaring ngoten niku wau. Nggih.
masuk ten masjid, Masjidil Haram mah. Salam jenengan ngoten. Bacaan doanya Allahumma Robba Jibril wa Mikail wa Robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Ajirni minan nar. Mboten apal Gus, wis bos gampangane ngeten pun ketika berbaring mau, ya Allah, pangerane para malaikat, pangerane Nabi Muhammad, jenengan tebihaken kula saking neraka. Mantun niku balik Pak, lenggah malih, puji-pujian malih ngentosi komat, mboten keterusan sampai jam 6:30 mboten. Nggih. Jadi yang ketiga itu berbaringnya cuma sebentar, sepanjang doa itu saja. Mantun niku balik. Artinya kalau kemudian nanti kita melihat di masjid ada orang melakukan seperti itu, jangan dimarahi. Jangan takmir, opo iki cok klesetan deh anu. Ketara takmire gak ngaji. Ngaten tok. Sunah iki. Ya, nanti niku balik. Niki coba benjing jenengan salat masjid ngoten. Praktek langsung ilmu kudu dipraktekno, ngoten nggih. Jenengan praktek, apalagi kalau warga di perkampungan panjenengan jamaah masjidnya ini pernah ngaji, paham akan bab niku. Sing abot niku sing mulai, Pak. Nggih, biasane sing abot sing ngaiti. Kate ngaiti kok bengkok dilokno kok wedi-wedi. Tapi sekali jenengan nglampahi, ada orang yang tahu, niru. Oh eling, oh iya iku sunah iku Kanjeng Nabi ngajar. Sak masjid kabeh berbaring kabeh dilut-dilut tok, nggih. Secara tidak langsung jenengan sudah mengajarkan, tidak mengajar lewat lesan tapi mengajar lewat praktek. Yang kita singgung dulu, Pak Harto, ya presiden kedua kita, dawuh tas pundi, min kalami Pak Harto, ya, termasuk dari ucapannya ya Pak Harto, satu perbuatan baik yang bisa diikuti itu jauh lebih baik daripada 1000 ucapan yang paling baik. Ngomong sampai ping 1000 ngomongnya api, tapi setunggal mawon, contoh sing api setunggal mawon terus diikuti, ya, itu jauh lebih baik. Ya, artinya kita mengajarkan dengan praktek niku wau. Pun niki jenengan paham bab niku, kita tahu akan ilmunya, kemudian kita tidur, itu sudah menggunakan ilmu. Sekali lagi bahasan alim sering kita singgung, alim itu ndak harus orang ustadz, harus mondok lama, kitabnya banyak, boten. Alim itu artinya ngerti, tahu, itu alim. Ya, saya tahu bab tidur, saya tahu, berarti jenengan alim bab tidur. Saya tahu bab penajisan, berarti jenengan alim bab penajisan. Ndak harus tahu semuanya, tahu semuanya. Biasanya istilahnya kalau dalam ilmu pesantren disebut al-alamah, orang yang akeh ngerti nih, akeh taunya, ya, tabakhur fi ilmihi, orang yang nyegoro di ilmu nih, ilmunya meluas dan dalam, ya. Tapi sedikit yang kita tahu itu juga sudah dinamakan alim. Makanya kenapa itu tadi naumul alim, tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Dengan adab, maca donga. Nggih, donga napa mawon? Nggih, donga napa mawon. Nggih. Termasuk doa-doa yang maksur. Doa maksur itu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu bismika Allahumma ahya wa bismika amut, atau Allahumma inni wada'tu jambi, ya Allah aku letakkan lempeng kula niki, ya, atau redaksi-redaksi yang lain, atau kita baca ayat-ayat tertentu, surat-surat tertentu yang berhubungan dengan masalah tidur, napa maos ayat kursi, membaca napa Pak, kulhu, al-falak, anas. Kalau ayat kursi sekedar membaca. Kalau yang kulhu, al-falak, anas, kita membacanya sambil duduk menghadap kiblat. Setelah membaca kulhu 3 kali, al-falak sekali, anas sekali, terus ditiupkan. Lek sing kulhu niku wonten carane, ya. Yang kulhu, al-falak, anas itu ada caranya. Ditiupkan ke tangan, terus diusapkan ke
seluruh badan yang sekiranya bisa kita jangkau, atau membaca surat Tabarok seumpama, ya kan termasuk adab tata krama sunnah yang diajarkan Rasulullah sebelum tidur membaca Tabarok. Termasuk Tabarok niki dan beberapa hadis diterangkan sebagai Al-Munjiyah, surat Al-Munjiyat, surat yang menyelamatkan, artinya menyelamatkan seseorang dari siksa kubur. Hebat surat Tabarok nih ya. Sampai diterangkan oleh Rasulullah ketika nanti mayit niku masuk ke liang lahat, kemudian semua keluarganya pulang kembali ke rumahnya masing-masing, datang malaikat Raqib, malaikat Mungkar Nakir datang dari arah atas, ditolak Pak, sama kepala ditolak, la sabila alaikal yaum, ojo liwat nggonku, muter, malaikatnya muter lewat arah bawah, lewat kaki ditolak, ojo liwat nggonku, lewat pundi mau ditolak, ya. Semua kepala, tangan, kaki mengatakan menolak malaikat untuk bertanya kepada yang dikubur niku sambil mengatakan, karena aku iki senengane njogo menjaga surat Tabarok dalam wis ditutupi, wis dilindungi mbek surat Tabarok. Kan saged bayangaken. Sampai malaikat untuk bertanya saja ndak bisa. Napa malih gepuki wong takon mboten saged. Jangan bayangkan adab kuburnya, tanya tok nih mboten saged gara-gara surat Tabarok. Kataku kula lek maca bareng-bareng ngoten apal Jumat pagi, lek maca dhewe gak apal, atau Jumat pagi maca bareng-bareng iso enak ngono. Ati tenang, tapi lek kon maca dhewe kaya wabot ngoten seumpami. Nggih bismillah. Bismillah. Artinya bagaimana? Kalau kita tidak bisa melakukan semuanya, jangan ditinggalkan semuanya. Ini kalau untuk surat Tabarok, tidur malam, tidur siang, tidur apapun, pokok hubungannya dengan tidur. Tidak bisa satu surat, bisa separuh, gak bisa separuh, seperapat, bukan sakit seperapat, telung ayat, bukan sakit minimal ayat, mosok bukan sakit Pak, ampun malih saat lah, jangan apa lah lek ngarep petok ngoten nggih. Maka ngetilem harus sadurunge bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Turu wis. Nggih, benjing diterusaken malih ayat berikutnya. Terus seperti itu lama-lama kan jadi terbiasa. Akhirnya napa nyantol dalam keseharian, dalam kepribadian kita. Akhirnya kalau sudah terbiasa, kita mau tidur ndak baca niku koyo yo napa ngoten rasane. Nggih. Koyo gak iso turu koyo napa ngoten. Nggih. Niku caranya tidur seperti itu. Makanya ada nilainya. Karena itu kita harus belajar, ya, ta'allum, wa ta'lim dan mengajar. Baik mengajar dengan ucapan. Kita pulang dari pengajian, ibunya anak-anak ikut ngaji, sampaikan, Bu. Ini Bu, lek kate turu ngene. Ngan ngajari punan, ya. Sudah ngajari atau langsung dengan praktek niku wau, sudah ngajari. Wan naf'a wal intifa'a. Imam Haddad kemudian mengatakan nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan naf'a, dalam mencari kemanfaatan, wal intifa'a, dan ngapunten, naf'a memberi manfaat, intifa mencari manfaat. Kok ngoten kuwalik. Naf'a mencari manfaat, wal intifa memberi manfaat. Kita ngaji, kita belajar juga berupaya untuk memberi manfaat, ya, atau mencari kemanfaatan dari apa yang kita pelajari. Secara tidak langsung kita berusaha untuk menjadi orang yang terbaik di sisi Allah, di sisi Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah orang yang paling manfaat kepada manusia yang lain. Ya, niki kemanfaatan ini tidak hanya bisa kita lakukan setelah kita ngaji, bahkan dalam kondisi ngaji. Apa dalile sing yarfa'illahu ladina amanu ngarepe ya apa?
Quran surat apa itu? Dasarnya Quran surat Al-Mujadalah ayat 11. Ngarepe ibu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis. Ini pun bentuk manfaat yang pertama ketika orang sedang ngaji. Allah SWT berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza qila lakum, jika dikatakan kepada kalian tafassahu berlapang-lapanglah fil majalisi ing dalam majelis-majelis. Famsahu, kata Allah, famsahu, maka berlapangnya. Kita duduk, ada jamaah baru datang, ya terus monggo mriki lebet tasik kosong. Mas yo ketok mungkin terlebet padet terus jenengan geser. Mriki tasik longgar Pak, monggo tasik longgar. Ini namanya tafassah. Ya, bersikap berlapang-lapang, memberikan kemudahan kepada orang lain, itu maksudnya tafassuh. Perintahnya fafsahu, kata Allah. Yafsahu. Fafsahu, maka berikanlah kelapangan, berikanlah kemudahan. Apa balasannya? Yafsahillahu lakum, maka Allah akan memberikan kelapangan, kemudahan kepada kalian. Niki pun bentuk kita memberi manfaat kepada orang lain ketika ngaji. Atau mungkin napa wonten lari-lari pondok niki sing nyatet terus. Nah, sing nyatet terus balik pulpene di. Oh, gak mangsa, sili. Lale enggak ada setunggal, nggih gantian kan saged. Kan mboten dosa gantian nyatete. Nggih. Artinya memberi manfaat. Berusaha untuk selalu memberi manfaat kepada orang lain karena alasan dasar niku wau. Lah kadang-kadang nyun sewu. Kadang-kadang kita niki ndak sadar ketika orang mencari manfaat kepada kita. Kita merasa napa? Merasa ndak enak. Merasa pegel. Aku dimanfaat tok mbek arek-arek. Lho padahal kan saya. Orang ke tempat kita butuh nopo-nopo marani awaan. Nopo-nopo ten kita. Aku dimanfaatno arek-arek kalau ono senenge tok nang nggonku. Lho lumayan ono senenge nang sampean. Timbange seneng susah gak gelem nang sampean. Ya, orang sing gak dikenal, gak dianu. Itu masih jauh lebih baik. Ya. Makanya ketika ada orang memanfaatkan kita, kita hendaknya bersyukur, alhamdulillah ternyata aku iki sik ono manfaate. Nopo manfaat ilmune, nopo manfaat waktune, nopo manfaat harta bendane. Mosok arek-arek kadar kate ngopi ngene nang omahku. Seumpami lho moro-moro nang omah, Cak, kan kopi lelekan ah. Mane cenengane ngono, kanon ndek cedhek nggonmu kan warung ta. Mesti nang omah. Mosok Cak gak duwe baterai bekas ah. Gawe apa? Jam di omahku mati. Ya Allah, golek baterai nang omahku. Waduh kanca rencang kula niku ngrene Singosari mriko nang Kacuk mek golek baterai tok. Ya karena itu tadi. Secara tidak langsung Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk menjadi orang yang bermanfaat. Dan itu wonten hadisnya ya. Diterangkan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, ketika Allah cinta kepada seseorang, maka Allah akan mengarahkan orang lain kepadanya untuk memenuhi hajat kebutuhannya. Dados gampangane, lek kita niki di koyok diganggui, diparani, direpoti mbek wong liya. Itu sebenarnya tanda kalau Allah cinta kepada kita, makanya kudu syukur. Sampun wah ngene mesti nang aku. Butuh apa-apa nang aku. Lek gak duwe apa-apa nyilih dhuwit nang aku. Mari ngono wis lali. Nggih kersane. Sing ngarahaken kepada kita itu juga Allah. Jadi guys pokoknya latihan nggih. Monggo kita sami-sami belajar latihan qanaah. Ya qanaah niku nrimo dengan segala situasi dan kondisi. Niku sedaya merupakan kepastian dari Allah. Mantun niku Imam Haddad menyebutkan wal mudzakarah. Niat untuk mengingat-ingat. Mengingat ya, mudzakarah itu maknanya sama dengan mutolaah. Oh aku niat ngaji, niat belajar iki dimanapun tempatnya. Niat mutolaah, niat murojaah, niat
mengingat kembali pelajaran yang telah lalu. Mungkin dulu kita pernah ngaji lupa, atau nopo dulu pernah diterangkan bab itu tapi kita belum paham. Begitu diulang, oh ternyata ngono karepe. Ya, diniati ngoten. Wa tadhkira, dan mengingatkan diri sendiri, mengingatkan orang lain yang sama-sama ngaji. Mengingatkan, seumpami ketika sedang ngaji di sebelahnya ada yang ngobrol, negor, ngobrol, ngaji. Atau mungkin ada sing nopo niku qasidah Imam Ghazali, kudone ngaji yo ngantuk lan ngelamun. Lho kan jelas jenengan pun hafal lho niku. Ana sing ngantuk diudek. Lek mriko nggih, tentarim ten Hadramut mriko. Kita sing lek ngaos iki namine ngantuk. Mesti konten jajare napa mburine langsung gegere dilus. Dilus mate digugahe ngelus. Lek aneh ya suwun. Ngoten modele. Nggih. Dados ngeling-eling ngoten sing ngantuk diudek. Ajan godhone ngoten, saling mengingatkan. Ya, saling mengingatkan. Wal ifadah, dan memberi faedah, memberi pelajaran. Wal istifadah, dan mencari faedah. Wal hatha, dan mendorong diri alat tamassuki ing atase berpegang teguh bi kitabillahi terhadap kitabullah Al-Qur'an wa bi sunnati Rasulillahi, dan memegang teguh sunnahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a, dan dalam rangka dakwah ilal huda, ad-dakwah ajak ilal huda, menuju petunjuk, wad dilalata, dan menunjukkan alal khairi ing atase kebaikan. Semua itu tadi niatnya ibtigha wajhillah, semata-mata mencari ridhonya Gusti Allah. Dados kalau kita kembalikan ngapunten bahasane Imam Al-Haddad ten doa sebelum belajar niki, atau niat belajar niki, niat intinya yang paling bawah niku, sing inggil niku memberikan gambaran kepada kita semuanya untuk nopo memberitahukan kita akan tujuan kita belajar. Dados sing taklum, nawaitu ta'alluma, sing niat iku sing ibtigha niku. Dados aku belajar, aku mulang, aku nggawe manfaat, aku golek manfaat, aku murojaah, mudzakarah, tadkir, mudzakir itu kan mengingatkan ya, dalam bahasa Al-Qur'an fadzakir innama anta mudzakir. At-tadkir niku wau ngilingno wong liya, matun niku ifadah wal istifadah, matun niku al-hatha alat tamassuk, mendorong diri untuk berpegang teguh. Itu semuanya tujuan dari belajar. Jadi kalau di luar sing niku wau, berarti cara belajare ngajine dereng temenanan, atau mungkin salah arah karena tujuannya bukan tujuan yang benar. Ya. Diperingatkan oleh Rasulullah SAW agar kita menata niat tujuan kita dalam belajar semata-mata mencari ridhonya Allah, bukan tujuan untuk angga-anggaan, nopo angga-anggaan, gaya-gayaan, biar orang lain nopo memperhatikannya, bukan memperhatikan isinya tapi memperhatikan dirinya, mencari keuntungan duniawi dari belajar maupun mengajar. Itu bukan tujuan yang baik. Ya, arek-arek keterangan lebih lanjut bab iki pen waca kitab At-Tibyan fi adab hamalatil Quran. Itu jelas nek kono. Ya, bagaimana tujuan belajar, tujuan mengajar, tujuannya. Nah, niate semata-mata mencari ridhonya Allah. Ibtigha wajhillah, mengharap bisa bertemu dengan Allah. Ibtigha wajhillahi, semata-mata mengharap bertemu dengan Allah, artinya nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa mardhatihi, dan niat mencari ridhonya, wa qurbihi, dan dekat
dengan Allah. Kita belajar niku diniati nyedek nang Gusti Allah. Karena majelis taklim itu merupakan satu majelis, satu kumpulan yang dicintai Allah dan dibanggakan oleh Gusti Allah. Niki diterangkan hadis Kanjeng Nabi, Gusti Allah ridho Pak kalian majelis taklim. Sampai majelis taklim, majelis zikir, Gusti Allah ridho. Sampai malaikat matur, Gusti niku wonten tiyang setunggal niku mboten niat ngaji niku. Niku mboten niat wiritan, mboten niat ngaji. Niate di luar itu niat duniawi. Diterangkan hadis ada satu orang datang ke majelis taklim tidak niat ngaji, tidak niat belajar, tidak mencari ilmu, soale ngentosi koncone. Dadi nagih utang nang omahe koncone gak ana, oh cacak wis budal ngaji, diparani ten pengajian, Pak. Disanggong ten pengajian, gak iso melayu mari mulai ngaji tak cegat, tak jaluk duwe. Niate niku nagih utang. Apa kata Allah? Allah menjawab kepada malaikat niku wau, niate apapun. Kata Allah, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekumpulan orang-orang yang la yashqa, yang tidak akan rugi. Jalisuhum, orang yang duduk bersama mereka. Opo ae niati? Mbok masuk niati gak niat ngaji ya. Pokok lungguh mbek wong ngaji, maka mendapatkan rahmate Gusti Allah. Makanya nopo lo nyampe akan lari pondok le bayan kondisi opo ae pancen ngantuk kesel lah budal ngaji babah ta Mas opean ning ngene aula turu tak jarno mbek aku pokok ojo ngobrol lek kula ngoten tok pokok ojo omong-omongan dewi turu gak apa-apa barokah waras jare janjenge Buya ngoten nggih turu lek kula ngoten ya mungkin pengasuh lain beda lek kula soalnya lek pean turu gak ganggu ukurane le. Tapi lek pean ngobrol ganggu liyane. Nggih, ganggu liyane. Lek turu wis barokah waras ngoten mawon pun cukup gampangane mawon ya. Tapi kalau pean kemudian ngantuk wis tak ngaji, turu di kamar ae, ndak dapat faedah. Tapi lek ten majelis taklim minimal kita mendapatkan rahmat saking Gusti Allah. Ngoten, istiqomah ngaji ngoten. Niku cara kita mendekatkan diri kepada Allah salah satunya dengan ngaji niku wa thawabi dan semata-mata mengharap pahala saking Allah Subhanahu wa taala. Atos kalau kita kembalikan ten niat niki wau, niat sing panjang niku, intine nggih sing wingking niku tok, Pak. Ya, intinya yang belakang. Ketingali sekedhik tetapi mboten gampang niki. Nggih, mboten gampang. Niat golek ridane Gusti Allah niki mboten gampang. Karena itu perlu kita tekankan selalu kepada diri kita, apalagi kita yang mungkin mohon maaf yang di depan-depan niki bapak-bapak. Kita sudah punya keluarga, punya anak, bahkan mungkin punya cucu yang kita bahas di awal tadi. Bagaimana kita bisa mengajari mereka kalau kita sendiri belum belajar. Jangan wangsul mangke saged ngajari, saged. Niki das pundi? Tanggung jawab kita besar ya, termasuk bakti kita kepada Allah, bakti kita kepada anak-anak adalah dengan mengajari mereka. Lek kita mboten ngajari nyun sewu durhaka kepada orang tua, iya memang ada. Bahasan Qur'annya banyak, tapi juga jangan lupa di Qur'an disebutkan ku anfusakum wa ahlikum naro, jagon awakmu, jagon keluargamu dari siksa api neraka. Dan mohon maaf diterangkan dalam kitab-kitab tarbiyah, kitab-kitab yang membahas tentang pendidikan, nanti para orang tua ini akan dihisap terlebih dahulu sebelum anaknya. Nah kita sami-sami bayangaken ngoten, maka kita ndak berani sembarangan. Katakan ada orang punya anak yang durhaka, hati-hati dihisap engko di akhirat loh. Nyun sewu. Apa yang menyebabkan dia durhaka? Ya, yang kita ceritakan dulu termasuk ketika kita tidak mau mengajari anak-anak kita. Ya, sudah sering mengingatkan kembali pengajaran kepada anak. Satu, urutannya dos pundi tas ilmu panjenengan. Ngajari iman,
Nomor 1 ngajari tentang iman. Nomor 2 ngajari Quran. Nomor 3 sholat. Matun niku bebas lintune. Urutannya 3 niku. Ya. Niki sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah Muhammad SAW, diajarkan oleh beliau. Ya, satu hadis saking Sayyidina Samurah bin Jundub, hadisnya sahih riwayat Imam Bukhari. Kata Sayyidina Samurah, kunna atfalan fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ta'allamnal iman qoblal Quran. Ketika kami masih kecil di zamannya Rasulullah, kami belajar iman dulu sebelum Al-Quran. Begitu Rasulullah mengajarkan Al-Quran kepada kami, fasdatna imana, semakin bertambah iman kita. Angkane niku kesempatan yang sudah diberikan oleh Allah. Mumpung tasik wonten urip, mumpung tasik wonten kesempatan. Kula singen lolos wis, anak kula wis gede-gede, sakniki pun enggak ada putu-putune sakniki. Ya. Masa kita mau kecemplung 2 kali di lubang yang sama? Seumpami wonten jamaah, iya aku kurang nang anakku pancen. Biyen kae cilik kata ajari agama, kata ajari anu wis pokoke tak culno, saiki wis koyo ngono. Ya, walaupun mungkin sekarang sudah berkeluarga, walaupun napa? Nggih mboten durhaka kepada orang tua, cuma urusan ibadahe ya gak ngerti, ya saken anakku asline. Ya, tak jak ngaji ya sik repot, nyambut gawe, wis putuku ae wis. Putuku sing kita napa? Kita ajari masalah iman niku wau. Nggih iman, nggih rukun iman sing 6 niku wis dikenalkan kepada Allah, dididik Gusti Allah, dituntun Gusti Allah. Nggih. Latihan ngajari takwa kepada Allah. Takwa niku manut, saderenge makna manut kita tanamkan kepada anak cucu kita. Takwa itu maknanya takut. Wedi namung ten Gusti Allah. Ini kalau ngitung griya, buya, ada kadal buya, anak kadal masuk rumah, terus takut, lu ndak boleh takut nak, nggih kudu dikotenaken terus, ndak boleh takut sama kadal, ndak boleh takut, takutin nang Allah, ya sudah nang Allah, kau usah wedi nang liyane, ya, latihan, dorongan kepada itu, sambil mengajarkan nilai-nilai kebaikan, ya, ini ngajari iman, mantun niku ngajari Quran, mantun niku ngajari sholat. Karena kalau kita terburu ngajari sholat, terburu ngajari Quran sebelum ngajari iman, khawatirnya dia tidak akan menjalankan hak-haknya, tidak akan menjalankan perintah-perintahnya, perintah Al-Quran, tidak memperhatikan batasan-batasan dalam Al-Quran. Ini yang dikhawatirkan mulai zaman singen. Sahabat Abdullah bin Mas'ud niki dawuh eman-eman wong lek belajar Quran sadurunge belajar iman, ya. Mereka bisa kenceng lurus apik ndek huruf-hurufe Al-Quran, tapi mereka lalai terhadap hududahu wa nasiya hududahu, dan mereka tidak mengerti kepada batasan-batasannya terhadap isinya. Akhirnya uripe sembrono, maca Qur'ane wae coba. Saged nerjemahkan Quran, tafsir semrap oleh di Mukasir ngene, lek Qurtubi ngene, lek anu ngene. Tapi mboten karu-karuan, ya. Kemudian berfatwa dengan tanpa ilmu. Niki bahaya. Zaman sakmangke kuatah model-model ngoten niku kuatah. Sangat disayangkan, ya. Lari-lari lulusan pesantren, lulusan pun eman-eman. Terus nggih mumpung masih ada kesempatan, diri kita sendiri kita perkuat iman kita. Ya, sambil kita karena sudah terlanjur umure wis kadung kathah, nggih malih sing saged sareng-sareng nggih belajar memperkuat iman sambil belajar Quran dan memperbaiki salat bagi kita, tapi bagi anak kita diawali dengan niku wau urutane ngoten. Nah, iki benjing ditangleti riyin. Niku wonten cerita niku Sayyidina Umar diparani kalian seorang wadul, ya. Sayyidina Umar, anak kula niki ngan kandhani, ngendukani, mosok mboten manut, mboten. Sayyidina Umar sanjang, "Le, bapak teko anak, berarti kewajiban anak kepada bapak iku ngene. Anaknya tanglet. Sayyidina Umar, ngapunten. Apakah saya juga punya hak sebagai anak? Artinya haknya anak sama dengan kewajiban
bapak. Oh iya le, hakmu telu. Napa mawon Sayyidina Umar? Napa sing-singen niku? Napa? Ibuke sing apik. Ibuke sing apik pun sampun ditawa-tawaaken ibu sing apik. Singen waktu-waktu jenengan golek bojo sing pertama biyen. Mboten terus ibu sing apik. Oh berarti golek ibu maneh. Mboten ngoten kula mboten bahas niku. Nggih, sing biyen ya apa? Nanti niku memberi nama yang baik. Yang ketiga mengajarkan Al-Qur'an. Maka kata si anak tadi, mohon maaf Sayyidina Umar. Singen bapak niki ketemu ibu kula ketemu di dalan, diregani 400 dirham. Pun nggih, paham jenengan sing sepuh-sepuh paham karepe napa? Nggih. Gak digoleki bobot napa? Bobot. Nggih niku ngoten wis mor-mor ketemu di dalan, ngesir wis payu wis ngoten 400. Tadi akhirnya hamil jadilah saya. Terus kula kali bapak kula jenengi Jual. Jual niku manane lowo, Pak. Nggih, kula kali bapak kula jenengi Batman kula niki. Manusia kelelawar, Jual. Nggih. Matur niku seumur hidup belas bapak kula tidak pernah ngajari Al-Qur'an walaupun satu ayat. Kita singgung wangsul ten jenengan. Ngajari Qur'an niku sak gampang-gampange. Ya jangan mek negor bismillah. Nang keleken alhamdulillah. Lu kan pun Quran punan. Ndak harus lengkap sak surat anu mboten. Satu ayat tok niku sudah mengajari Al-Qur'an. Ya, mantun niku niku wau ngajari salat. Sampun. Niku inti saking niat belajar dan mengajar. Oleh karena niku nggih monggo pun bismillah. Kalau kita memang sekarang tidak dalam rangka mengajari secara langsung, anak kita kita titipkan di pesantren, kita titipkan di madrasah, nggih pun jangan pasrah pun. Nggih, sampun pasrah bongkoan. Sampun terlalu ikut campur dalam urusan pesantren. Apalagi sampai nggih tiang-tiang yang enggak ngerti ngoten niku. Komplain, "Ya opo anakku ngene?" Lho sampun kersane pun. Niku pengasuh, pengurus, guru-guru, ustad-ustad ngeten niku lak nggih wonten riyadohe ta. Lak ikut aturan ta. Nggih, mboten sembarangan. Bikin peraturan, bikin kegiatan dengan mereka ditulis mulai jam sekian, bangun apa anakku kon tangi jam yang ngono iku. Lho napa? Lah aku lho gurung tangi lho umpama. Ya berarti sing mondok mestine jenengan bapake itu anake. Iki sampun kersane pun, jangan dikomplain. Ya kalau emang belum paham tanglet ke pengurus, ke ustadznya tanglet. Kenapa anak saya kok seperti ini? Kenapa? Bukan masalah. Tapi jangan terlalu ngurusi, apalagi sampai ngerusui. Repot-repot lho Pak. Sampean niku lho ngurusi anak sampean dhewe. Nyun sewu tiang-tiang biasane wali santri sing model-model ngurusi ngoten lek ditegesi. Sampeyan niate mondokno anake sampean lha apa sih? Apa niat golek ridane Gusti Allah niat ndak apa ndawablek lare niku lho iku apa wis salah niat niku napa nggih ya sampean anak sampean iso ndablek ya apa kira-kira sampean asline ya ndablek mestine mondok berdua mestine ya senes anake tok nah niki jangan terburu ngoten sampun terlalu dulu pun kersane pun apalagi nyun sewu kalau sampai ngerusui tidak hanya sekedar mencampuri tapi ngerusui. Oh pancen gak bener iku Ustadmu, pancen lho niki ngembosi ngoten niku. Wah, susah Pak. Kalau ada orang tua seperti ini susah. Pernah kita singgung singen cerita nih. Mangke dalu insyaallah kan ping ono apa kok ono. Mangke dalu pondok wonten acara hall Maulid Nabi hall Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang ke-882 sekaligus hall pendiri pengasuh sing ke-27. Niku wonten niki sing pertama, nyoba pertama. Nggih mboten nyoba nggih bismillah. Maulid biasane maulid gandeng hall niki hole pengasuh pendiri niki mangke disarangaken sekaligus hallnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nggih mugi-mugi diparingi gampang, paringi lancar mangke acarane. Nggih. Niki wonten tiyang berguru kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sing cerita niku, kula sampun mengingatkan kembali. Larine saya, begitu ada orang lain yang punya hasud,
arek api, pinter dididik oleh Syekh Abdul Qadir. Mboten sembarangan sing mulang Syekh Abdul Qadir. Singkat cerita, orang lain niki ningali, loh. Ketika Syekh Abdul Qadir niki dahar, mboten telas. Terus diparingaken ten santri niku, "Le, entekno le." Oh nggih, matur suwun. Nggih. Matur niku wangsul sanjang ten bapake. "Pak, anake sampean sampun pondokno Syekh Abdul Qadir." "Oh nggih, napa?" "Kak ngaji nek kono ya." Ya, anake sampean koyo apa? Koyo pitik ae. Dikai pangan karen-karen. Ya. Mari ngono tak delok koyo babu nek kono. Opo sandale Syekh Abdul Qadir tongkate anu digawakno ngene dikongkoni ngene. Pokok dipanas-panasi ngoten. Akhirnya terpengaruh orang tua. Ya, ndak tahu hakikatnya seperti apa, ndak tahu. Singkat cerita marani sowan, ngapunten Syekh Abdul Qadir, matur suwun, beberapa lama anak saya diajari ngaji di sini, cuma mau saya pamitkan. Nggih. Loh napa kok pamit dereng mantun ngaosi? Nggih mboten pun, pokok kula pamitaken mawon. Akhirnya nggih pun, kalau orang tua memang minta nggih pun diizini, ndak bisa nolak. Nggih pun ngan bata wangsul pun. Dalam perjalanan anaknya heran, "Pak, kula dereng mantun ngaosi, Pak. Napa kok moro-moro dijak mule?" Baru ngomong bapake. "Lah ya opo le kon ndek kono kaya babu ae kene. Gawak-gawakno barange yai. Mari ngono napa? Mangan-manganmu barang karene yai anu ngene. Kaya pitik ae anu." Nyun sewu, Pak. Niku senes yai sing ngengken kula mboten. Kula sing karep. Nggih. Kula sing karep, kula betakaken niku kula karep kula. Kula pengin khidmat. Niku senes babu maksudnya khidmat. Ya, bahasanya khidmat. Bahasanya guru kita Habib Umar bin Hafid, man khodam kodam. Man khodam kodam. Wong sing gelem khidmat kodam, maju berarti duwe pikiran maju. Atau dalam bahasanya guru kita Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki, aku luwih seneng nang arek santri sing khidmat timbangi arek santri sing pinter. Bahasane Sayyid Muhammad Maliki ngoten. Aku luwih seneng santri sing gelem khidmat timbangi santri hanya sekedar pinter. Karena kepinteran iki mek gawe dhewe tok. Khidmat gawe wong liya niku khairukum niku wau, khairun nas niku wau bahasane. Ya. Misalnya putrane niku kula piyambak sing nyuwun. Mantun niku terus maem diparingi karene anu niku nggih termasuk bentuk ngaji niku. Dan boten sembarangan. Ten pondok sing sering ngoten namung kula tok. Ya. Artinya saya dekat dengan beliau untuk dungane, untuk pengajarannya. Alhamdulillah, Bah. Kula sak mangke ngaos. Lho kon ngaji apa wae? Nggih ngaji tauhid ya apa? Nggih tauhid ngeten-ngeten. Fikih ya apa? Ngoten pendapat imam niki hebat anake, Pak. Bapak sampe mboten nyongko. Lho, pinter dadakno anakku. Nggih. Lah kon kapan ngajine? Kapan? Nggih ngaji wae, ngaji wae sekolah deres. Cuma hidup saya nggih kata-katai kali Syekh Abdul Qadir. Nggih. Angsal barokah guru, angsal ridane guru bisa seperti ini. Mboten nyongko bapake. Akhirnya, waduh, lek carane koyo ngono ya tak balekno. Gak usah mulih wis, ae balik nang pondok malih. Dibeton pondok malih, diteraken malih. Ngapunten Syekh Abdul Qadir, kula sing keliru. Niki kula wangsulaken ten mriki. Kersane terus ngaos. Kata Syekh Abdul Qadir, ngapunten ngen beto wangsul mawon. Lho napa Syekh Abdul Qadir? Pun mandek mboten saged punan. Ilmune yogane jenengan pun mandek sak monten niku punan. Gak iso ditingkatno maneh. Nggih. Pinter saged luwih pinter. Cuma kata Syekh Abdul Qadir mboten saged. Napa semenjak jenengan pun gak ada husnud suudzon ten kula, kali Gusti Allah pun ditutup ilmune. Jret. Mboten sangen tosi dipamitno. Jenengan suudzon. Nggih. Wong tuwa suudzon nang gurune anake niku wis mandek wisan. Jret. Ditutup. Malah dengan pamitaken, malah sampai pengasuh sama ilo-ilo, waduh tutup bisa. Mana lu anak lu pinter temriki tok, bukan sampai melebet temriki. Akademisnya bagus, tapi dia enggak bisa. Niku loh, kalau orang tua yang suudon kepada gurunya anaknya, bagaimana kalau anaknya sendiri sing suudon nang gurune? Saged bayangaken, nggih. Niku wong liya. Bapake suudon nang gurune anake. Ya apa lek areke dhewe sing suudon nang gurune. Masuk kitab kula kata anu ngene, waduh ketutup wisan.
tutup angel kok ngoten angel lesan. Nggih. Sampai gurunya ridho. Niki bahasan nyun saya ulah saking ceritane Syekh Abdul Qadir Jailani yang nanti malam akan kita hauli niku. Syekh Abdul Qadir Jailani tasik ridho. Cuma masalah bahasannya beliau nyun sewu kalian Gusti Allah sampun ditutup. Berarti sing mboten ridho sinten? Lha masuk gurune, "Yai, kula nyun ridhone." "Iya wis tak ridani, iya wis tak sepuro wis anu." Tapi lek Gusti Allah penutup ya napa? Selesai, Pak. Makane monggo kita niki lho nggih. Atine dijogo ya Allah. Terus yo napa niki? Nggih istighfar sing kathah. Karena niki pun urusane langsung kali Gusti Allah niki. Nah, karena niku nggih pun bismillah pun. Bismillah kita saling mengingatkan, saling mendoakan nggih. Bagaimanapun ya Gusti Allah luas maghfirahnya. Allah luas rahmat dan kasih sayangnya. Matur mawon ya Allah, kula mboten semerap Gusti. Nyun sewu, sing kula bahas niki mboten namung urusan pengajaran ten pesantren mawon lho nggih. Mungkin mboten nate Gus anak kula pondokaken kula sami nawatokna ten pengasuhe, sami nawatokna ke pengurusnya. Iya, tapi mungkin yang dulu-dulu. Nggih. Kamu guru cingan-cingan terus mungkin ketemu guru SD-nya, guru TK, guru mungkin kita suudon kepada mereka. Loh bahaya Pak. Sinten sing ngajari alif ba ta lek senes guru-guru niku. Sinten sing ngajari hitungan ngene iki angka 8, ngene iki angka 3 lek senes guru SD-ne. Nggih. Nyun sewu, guru niku luas, mboten namung te pesantren mawon. Ta terus yo napa? Nggih niku wau istighfar, lek tiyang tasik wonten nggih diparani, patos ridane, nggih, patos kerelaane. Lek kepanggih pas kapan sanjangi, no gurumu iku, sampun sanjang iku biyen gurumu mboten. Ya, kita sedang jalan dengan anak kita, ketemu gurune SD, ketemu gurune TK. Loh, iku gurumu lali ya, Gon. Kita sendiri takdim dan kita mendorong anak kita untuk takdim juga. Niku anu singen Pak guru kula TK. Lho, gak singen tok, saiki pancet gurumu gak ono singen saiki gak ono ya. Selamanya akan jadi gurumu masuk TK. Kowe gak diajari mbek bu iku. Gak ro kan gak iso bedakno abang mbek ijo kan. Sing ngajari warna-warna guru TK kok. Yang ngajari bentuk-bentuk guru TK. Ayo salim sing apik. Kudu ngajari ngoten. Nggih mugi-mugi kita sedaya dijagi kalian Gusti Allah nggih. Semoga dengan kita belajar tentang niat niki hubungannya dengan doa kepada Allah, mugi-mugi kita sedaya paringi ilmu ingkang manfaat. Mugi-mugi para jamaah sedaya segala macam kebaikan yang kita lakukan mugi-mugi diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Gusti Allah memberikan pengajaran kepada kita semuanya, memberikan pendidikan kepada kita semuanya. Seperti halnya kita berusaha untuk mengamalkan apa yang kita tahu, mugi-mugi Gusti Allah paring ilmu atas apa-apa yang belum kita tahu. Semoga Allah memberikan bimbingan langsung kepada kita semuanya, memberikan taufik, hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. La diniyah wala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni wafiqni amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni
علما نافعا عملا مقبولا حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا ارحم الراحمين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الفهوم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا علم اللدني والمشرب الصافي الهني وهاب يا غني ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا علما نافعا والعمل الخالص المقبول حسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعرف به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.